Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E tēnā atu te tāpaʻo aroha mai roto atu te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻoutou pāʻatoʻa tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te Facebook, ʻoia hoʻi nā roto i te rāveʻa o te roro uira. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E tae noa atu ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faurōʻa, ʻaore rā tē pārahi nei terā vāhi, terā vāhi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa, e mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, e tae noa atu tō rapa atoʻa tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i rotopū ia tātou tō ʻorometua Steven, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. Tae noa atu tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na. ʻIa ora na. E ʻoe Papi Willie, ʻia ora na pāʻatoʻa. Tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito tauiti, tae noa atu i te oti, tae noa atu te mau tiʻa rauti, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E hou rā tātou e ʻomo atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe, nō te mea ʻua haʻamaha ʻoe i tō mātou rahirahi, e hōroʻa mai ʻoe i teie mahana ʻāpī, ʻia nehenehe mātou ʻia fārerei te tahi e te tahi, e tae noa atu ia ʻoe atoʻa tō mātou Atua, nō te mea tei ia ʻoe ra te ora, e tē haere mai nei mātou ia ʻoe ra nō te haʻamāuruuru i teie mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e ninii mai nei i niʻa iho ia mātou i te mau mahana atoʻa. Arataʻi ʻoe i teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, e hōroʻa mai i te māramarama, e te aravihi i roto ia mātou, ʻia nehenehe te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi, ʻia ʻite e aha mau rā tō ʻoe hinaʻaro tē ʻāfaʻi nei ʻoe ia mātou hia, e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ʻia rave mātou i roto i tō mātou oraraʻa i teie mahana nei, hou Ietu e hoʻi mai ai mai niʻa mai te ata o te raʻi. Nō reira e tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa. E ani atu e mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, teie te nūmera niuniu nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, 49 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te niuniu i hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Nō reira, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei, haʻapiʻiraʻa 11 nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou nā pohe hopeʻa e hitu, e tē faʻahiti ra te puta ʻApotarupo i te pene 15 i te ʻīrava 4, nō te ʻīrava nō teie haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma nei. Tē nā ʻō ra, ʻo vai hoʻi te ʻore e mataʻu ia ʻoe, e te Fatu ē, e te faʻahanahana i tō ʻoe iʻoa? ʻO ʻoe anaʻe hoʻi te maitaʻi roa, e hope atoʻa te mau fenua i te tae mai i mua i tō aro ra, ʻa haʻamori ai, e ʻua faʻaʻitehia tā ʻoe ra mau utuʻa tiʻa. I muri mai i te reira, hiʻo mai na tātou te poroʻi nō niʻa iho i te auraʻa nō nā pohe hopeʻa e hitu ra. I muri mai i te reira, te maʻiriraʻa mai o te mau pohe hopeʻa. Nō reira, Fredo, nō te review i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, i niʻa iho iho ra i te maʻiriraʻa mai o nā pohe hopeʻa, e tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i te ʻApotarupo i te pene 16 i te ʻīrava 1, ʻApotarupo, pene 16 te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra ē, e ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi, nō roto mai i te hiero ra, i te parauraʻa mai i nā merahi toʻohitu ra ē, ʻa haere ʻaniʻini i nā ʻāuʻa i te riri o te Atua i niʻa iho i te fenua ra. E, nō te mea, ʻua faʻahiti teie pene parau o te puta ʻApotarupo i te pene 16 i te ʻīrava 1 i teie manaʻo, teie parau nei, e aha te taeaʻe Fredo, te ʻatiraʻa e vai ra i niʻa iho i te ʻohipa o tei faʻaauhia i ʻō nei, i nā merahi, e te ʻohipa o tei tupu i niʻa iho i te tahito ra, i te mau pohe o tei fārereihia i ʻAifiti i te tahito ra. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na faʻahou ā tātou. Parau mau, i roto i tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou i te ʻāʻamu i roto i te ʻohipa i tupu i roto i te Faufaʻa Tahito. Tē taʻa ra ia tātou te tahi, nehenehe parau ē, te tahi faʻatae mea faʻaararaʻa tā te Atua i teie ariʻi ia Faraō nō niʻa hoʻi i tōna ʻetaʻeta, i te mau ʻohipa e tae mai i niʻa i tōna iho fenua e tae noa atu atoʻa i tōna nūnaʻa. E tē taʻa ra ia tātou, i faʻaau na e tātou i te ʻohipa i tupu i roto i te Faufaʻa Tahito i roto i ʻAifiti, e teie ʻohipa e tā tātou i ʻite nei i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a te ʻApotarupo, e tē vai ra te tahi taʻa ʻē ra. Parau mau, e vai noa te reira nūnaʻa, ʻaita paʻi te parau ē i haʻamou roa i ʻō nei, te faʻahitiraʻa nō tātou, e teie poʻipoʻi, i roto hoʻi tā te ʻApotarupo pene 16 faʻahitiraʻa, te auraʻa, ʻua oti, te auraʻa ʻua hope, ʻaita faʻahou ā paʻi e ʻohipa faʻahou ā, e nehenehe, e nō teie feiā, nō te taʻata, e parau nō te taʻata, nō te mau Teretetiano, ʻo tē ʻore e fāriʻi i te Atua. Te auraʻa, ʻua oti te ʻohiparaʻa tā te Atua te parau nō te faʻaoraraʻa, i ʻō nei e utuʻa teie e faʻatae mai nei. ʻIa hiʻo tātou i roto i te oraraʻa nō ʻAifiti i te tahito ra, e nā niʻa i te mau ʻohipa i faʻauehia e te Atua ia Mōte i haere, parau mau, e tē vai ra te tahi o te hiʻoraʻa o te mau pohe i tae mai, e ʻaita rā te reira parau e haʻamau-roa-hia ra ʻo ʻAifiti. I roto i te hiʻoraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, mea haʻamau roa ra i te feiā o tē ʻore i tiʻaturi i te Atua. Nā roto i teie nā pohe e hitu tā tātou i tuatāpapa mai te auraʻa, ʻo te feiā i haʻamori i te pūaʻe tō rātou e tōna hōhoʻa, ʻo rātou teie parau, nō rātou teie parau e faʻataehia mai nei i teie poʻipoʻi. Te auraʻa, ʻo te feiā te reira ʻo tei faʻaruʻe i te Atua. ʻIa faʻaau na e tātou i te hiʻoraʻa o ʻAifiti i te reira tau, parau mau ʻua tae mai te reira mau pohe, mea ʻua vai noa ra ʻo ʻAifiti. ʻAita tōna parau e i haʻamau-roa-hia i te reira taime. I ʻō nei rā, e te parau teie nō te hopeʻaraʻa o te parau o teie ao. E tā te ʻāʻamu o teie ao. E te ʻāʻamu o teie ao, e te faʻautuʻaraʻa a te Atua i te taʻata. E tē taʻa ra ia tātou, i roto i te parau tā te parau a te Atua e faʻahiti mai ra ia tātou, tē vai ra hoʻi te tahi taʻa-ʻē-raʻa. Parau mau ʻua tae mai terā nā pohe 10 i roto ia ʻAifiti, mea nā niʻa rā i te faʻaueraʻa a te Atua ia Mōte e haere parau. ʻIa ʻore anaʻe, tē vai ra te ʻetaʻeta, hōroʻahia te tahi mau hiʻoraʻa ʻia nehenehe ʻoia ʻia tātarahapa. ʻAita rā i tātarahapa, ʻua ʻite tātou e te pae hopeʻa ra. I roto i terā taime rātou i niʻa i te miti ʻuteʻute, ʻua pohe hoʻi rā te rahiraʻa o te mau faʻehau. Mea tē toe ra rā, tē vai te mau taʻata e vai ra i ʻAifiti, e tae noa atu hoʻi i te parau nō te faʻatereraʻa a teie taʻata arataʻi ʻo Faraō. Tē taʻa ra ia tātou. I ʻō nei rā, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e hopeʻaraʻa tō teie ao, e tō te mau taʻata ʻo tē ʻore e tiʻaturi i te Atua. Tā tātou e tuatāpapa iho nei i teie poʻipoʻi. Māuruuru te Fredo nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. ʻOrometua Steven, faʻaea na tā tātou taiʻoraʻa inanahi nei i roto i te ʻīrava 10, e te ʻīrava 11, te pene 16, te puta ʻApotarupo. E mea tāua i niʻa iho i teie nau ʻīrava, hou tāua e haere atu ai i niʻa iho i te ʻīrava 12, nō te pūʻoiraʻa i tā tāua, e tā tātou manaʻo i teie poʻipoʻi. E tē nā ʻō ra, ʻua ʻaniʻini mai ra te toʻopae o te merahi i tāna ʻāuʻa i niʻa iho i te terōno o te puaʻa ra, ʻati roa aʻera tōna pātireia i te pōiri, e ʻua tiʻati rātou i tō rātou iho arero i te māuiui, ʻīrava 11, e ʻua faʻaʻino atura i te Atua o te raʻi i tō rātou māuiui e tō rātou fefe, e ʻaita rā i tātarahapa i tā rātou parau. I teie poʻipoʻi, faʻahiti nei te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, ʻua pāpā marō ʻo Eufrata. I roto i te ʻīrava 12, e tē taʻa ra i tāua, e tātou i te poʻipoʻi, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma nei, noa atu teie mau tāpaʻo hopeʻa ʻo tei niʻiniʻihia mai, e ʻaita hoʻi te tātarahapa e ʻitehia i te ʻāʻau o teie mau feiā. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 13 ē, ʻua hiʻo atu ra hoʻi au e toʻotoru vārua faufau mai te rānā ra i te purororaʻa mai, mai roto mai i te vaha o te teni, e mai roto mai i te vaha o te puaʻa, e mai roto mai i te vaha o te perofeta haʻavare, e ʻua hape tāʻu taiʻoraʻa, te ʻīrava 12. ʻUa niʻiniʻi mai ra te tōʻono o te merahi i tāna ʻāuʻa i raro i te pape rahi, ia Eufrata, e pāpā marō aʻera taua pape ra, e ʻia maitaʻi te ʻēʻa o te hui ariʻi o te hitiʻa o te rā. Te uiraʻa ʻorometua, e aha te auraʻa te parau nō Eufrata, e aha tōna tātararaʻa, nō te mea, ʻia au i tuatāpapa te parau nō teie tahora pape rahi o Eufrata, ʻere, e tahe mai ʻōna mai niʻa mai te fenua nō Tūretia, Turquie, e haere mai i Rātia, e haere mai ʻōna i roto i te ʻōaʻa nō Golfe nō Persique, ʻoia hoʻi te moana rahi nō ʻInitia. ʻEre, e piti teie ʻānāvai e vai nei i roto i teie vāhi nei, e haere mai rā tātou i niʻa iho i te parau nō teie tahora pape rahi o Eufrata, e aha te tātararaʻa nō teie taʻo nei o teie tahora pape o Eufrata, ʻorometua. ʻOia, teie parau nō Eufrata, teie nei paʻi ʻānāvai pape, ā? Parau mau roa, ʻia hiʻo-anaʻe-hia i roto i te puta a Taniera i te pene 10. Tē hiti ra paʻi te parau o teie nei ariʻi o Turo. E ʻua ʻōpua na teie nei ariʻi o Turo ʻia haru mai ia Papuronia, Papuronia i tahito ra. Mea nāhea tāna faʻanahoraʻa, hiʻo mai tātou te paʻari paʻi tā te Atua i tuʻu atoʻa i roto i teie nei taʻata. ʻIa roaʻa iāna ʻia haru ia Papuronia, nō te mea, mūtaʻa iho ra, e moʻe ia tātou, Papuronia, e aoraʻi, e ʻoire pāruruhia teie, e pāutuutu, e te taoʻa rahi. Nō te mea, ʻo Peretatara, te ariʻi paʻi ʻia faʻatere ra i terā ra tau, i taua tau ra. I roto i te Taniera i te pene 5. E mea here nāna te ʻauro, e nā roto mai tōna metua tāne, ʻua ravehia mai te mau ʻāuʻa fāriʻi ʻauro, mai roto mai te hiero i Ierutarema. Ierutarema. ʻĀfaʻihia atu ra i Papuronia, haʻapoto noa i te ʻāʻamu. E tā tātou, e tā te ʻāʻamu, tā te Pīpīria e faʻaʻite ra, tē vai nei te ʻānāvai o Eufrate. E mea haere ʻōna, nā roto, e tahe teie nei ʻānāvai, nā roto atu i teie nei ʻoire mana pūai mau ā, maori ā Papuronia. Mea nāhea, hiʻo na tātou te parau, faʻahuru-ʻē-hia te tereraʻa o teie nei ʻānāvai. Détourner paʻi le cours d'eau. Faʻahuru-ʻē-hia te tere o te ʻānāvai, e mea nā roto i te roʻi o teie nei ʻānāvai pape, tō te nuʻu tamaʻi ia Turo, te aha, te ōraʻa atu i roto ia Papuronia i taua ʻāruʻi ra. E rā ia te ariʻi, e tōna mau tāvini, e tōna mau hoa, i roto i te tahi ʻōroʻa rahi mau ā, tā rātou, tāna iho i faʻatupu i terā ra pō. ʻAita roa atu rātou i manaʻo noa i taua pō atoʻa ra, tē tomo mai ra paʻi ia ʻo Turo, e tāna nuʻu tamaʻi, nō te aha, nō te haruraʻa ia Papuronia. I terā ra hoʻi pō, ʻiteraʻahia, ʻua aha, ʻua fifi roa teie nei ʻoire o Papuronia, ʻua topa roa, ʻua mau roa teie ʻoire o Papuronia, ʻua ō mai te ʻenemi i roto iāna. Teie nei, haere anaʻe mai tātou i teie nei paʻi ia, teie nei paʻi ia Eufrate tā tātou i tuatāpapa nei i roto i te ʻApotarupo. Hiʻo mai teie nei tātou, te manaʻo tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e faʻaauraʻa teie. Teie nei parau paʻi tātou e faʻaauraʻa, parau tātou e faʻahohoʻaraʻa, faʻaauraʻa taipe, parau paʻi e symbolique. Teie nei, ʻo vai Papuronia, terā ia mana faʻatere i teie nei paʻi ia taime paʻi, e faʻatere ra paʻi i teie nei ao. E tē tūruʻi nei tō teie nei ao i niʻa iho iāna. E terā Eufrate, Terā e paʻi ʻō nei, te auraʻa terā parau ē, ʻua pāpā marō ʻo Eufarate, ē? ʻIa au te manaʻo tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, terā e te auraʻa. ʻAita te mau hui mana pūai o te ao atoʻa nei, faʻaroʻo ānei, poritita ānei, ʻaita paʻi rātou e turu faʻahou ra ia Papuronia. Nō reira, e faʻahōhoʻaraʻa teie tā te ʻApotarupo hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, e nō reira i ʻō nei, teie paʻi ia ʻānāvai pape parauhia ʻo Eufarate, i roto i te ʻApotarupo, e aha terā, e hōhoʻa te reira nō te mau mana pūai o te ao nei, tīvira ānei, ʻaore rā, faʻaroʻo ānei, e ʻaore rā poritita ānei, te tahi atu pae, e ʻaita rātou, ʻaita teie nei mau mana, e aha, e turu faʻahou nei i teie nei mana pūai maori rā ia Papuronia. E te pāpā marō rā o teie nei paʻi ia, teie nei paʻi ia parau tātou i teie nei paʻi Eufarate nei, ʻoia hoʻi ia, e faʻahōhoʻaraʻa te reira nō tō rātou ia ʻiritiraʻa rātou i rāpae, e ʻaita rātou i hōpoi faʻahou mai tā rātou turu i teie nei mana ia Papuronia. ʻAita te turu hara faʻahou mai mai roto mai i teie nei mau mana nō teie nei ao, e aha atu ra te faufaʻaraʻa nō teie Papuronia? E perehi ʻōna i raro. Mea nehenehe roa te faʻaauraʻa ʻApotarupo. Nō reira, parau tātou e faʻaauraʻa taipe teie, e haʻapaʻo maitaʻi, parauhia paʻi ia symbolique. E terā ia te auraʻa o teie nei parau, maori rā ʻo Eufarate, parau ia tātou, terā ia mau mana pūai nō roto i teie nei ao, e tae noa atu hoʻi te mea, ʻaita rātou e turu faʻahou ra, e turu faʻahou ia rātou i niʻa ia Papuronia, e nā te reira e faʻatupu i tōna hiʻaraʻa. Hiʻaraʻa o teie nei paʻi e parau tātou i teie nei paʻi mana puaʻa o te arataʻi nei, hinaʻaro nei e haru, e faʻatere te mau mea atoʻa o teie nei ao. Nō reira, e faʻateatea terā mau mana poritita ia rātou, teie nei rā, e ʻite tātou i muri mai, e ʻite atoʻa ia rātou ē, ʻua varehia rātou ia Papuronia. ʻAi, e reira, e reira, e māuruuru, ʻua hemahia rātou. ʻUa hemahia rātou i mua i te faʻahemaraʻa a Papuronia. ʻUa hema paʻi rātou, i roto rā, i terā, ʻua varehia rātou, ʻua haʻavarehia rātou e tō Papuronia, e ʻere te riri nei tō rātou i teie nei mana, tā rātou hoʻi i tiʻaturi na, e teie nei, ʻua toe rātou, ʻua ʻiriti rātou ia rātou i te hiti. Mai roto mai teie nei. Māuruuru nō teie manaʻo nei, Papi Willie. I roto i te pape, tē vai ra te ora. Mai tā ʻorometua i faʻahiti inanahi ra, i roto i tō tātou oraraʻa, e faʻaʻohipa pinepinehia nei te parau nō te pape. ʻAre, te parau ānei nō te oraraʻa ʻutuāfare, te parau ānei nō te faʻaʻapu, te parau ānei nō te inuraʻa i te pape, nō te faʻahaumārūraʻa i tō tātou tino, e nā roto i te ʻohipa o tei ravehia e Turo i taua tau ra, ʻua riro teie i faʻaʻiteraʻa ia tātou ē te hōʻē nūnaʻa vai, ʻo te paipaihia i niʻa i roto i tōna oraraʻa, e mā te manaʻo ē nā roto i te faʻatianiraʻa a te tiaporo, ʻere, a teie puaʻa ʻanimara, nō te faʻaʻiteraʻa e vai noa ʻoe i niʻa iho i tō ʻoe tiʻaraʻa, e ʻia tae noa i te hōʻē tau, ʻere, e hiʻa hoʻi ʻoe i raro. ʻEre, faʻahoʻi riʻi paʻi vau i teie hiʻoraʻa, i niʻa iho i te hōʻē hiʻoraʻa nō teie, tē vai nei paʻi te pupu tuʻepopo tā tātou i te fenua nei, ʻere, faʻatae 15 matahiti te pupu, teie pupu nō Central Sport, ʻere, e rave rahi matahiti tōna mauraʻa mai, ia, te tiʻaraʻa, e tae ra i te hōʻē taime, ʻua hiʻa i raro. E te hōʻē ā ia te parau nō teie ʻāʻamu o tē hōroʻahia mai ia tātou, nā roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻeiaha tātou e ʻaramoina, nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻeiaha rā e ʻāfaʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te mau mea, nā e parau, māmā noa e vai nei i roto i te ao. Papi Willie. E, ʻoia. I roto i teie parau tā tātou e taiʻo nei i te poʻipoʻi, mai te peu e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4, ʻia pāpū iho ā ia terā tā ʻoe parau ra, ʻua niniʻi mai ra te toʻotoru o te merahi i tāna ʻāuʻa i raro i te mau pape tahe ra, e te mau pape pihaʻa ra, riro atu ra te reira ei toto. Teie nei, ʻaita, ʻia tae te reira taime, mai te peu e niniʻihia mai teie te maha o te pohe, ʻAita, te toru o te pohe, ʻaita atu ra tō te taʻata e ora faʻahou mai roto mai i te pape. Teie mahana, tē tītau nei te taʻata i te pape nō te mea, e ora te noaʻa mai, mai reira mai. ʻIa tae te taime e haere mai ai teie merahi, ʻoia hoʻi nā merahi e hitu nō te ʻāfaʻi mai i te pohe i niʻa iho i te fenua nei, tē riro nei ia te pape i teie taime ei toto. Teie nei, te vāhi atoʻa e haerehia, e terehia e te pape e toto na. E haʻapaʻo ia tō tātou manaʻo mai te peu ē, e tāviri mai tātou i tā tātou pape hopu i roto i te ʻutuāfare, e maniʻi mai te toto. Te reira te mea tā tātou e au ʻia haʻapeʻapeʻa i tō tātou upoʻo, nō te mea ʻua tae i niʻa i te taime tāhoʻoraʻa, e tāhoʻo mai hoʻi te Atua, eʻita te Atua e faʻaherehere, nō te mea, teie te taime e au ai ia tātou ʻia hoʻi i te Atua ra. E ʻia haere mai tātou i roto i terā parau nō Eufarate, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te mau fifi o tei faʻataʻahia i roto i te ʻīrava 12. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻua niniʻi mai ra te tōʻono o te merahi tāna ʻāuʻa i raro i te pape rahi ra i Eufarate, pāpā marō aʻera taua pape ra, ʻia maitaʻi te ʻēʻa o te hui ariʻi o te hitiʻa o te rā ra. Mai tā te ʻorometua Steven hoʻi i tātara mai nei ia tātou i te ʻōmuaraʻa, e te reira hoʻi tōna hōhoʻa tātararaʻa, nō te mea, e piti manaʻo e vai ra i roto i teie parau nei. Te manaʻo mātāmua, tā tātou ia e ʻite ra i roto i te taime a haru ai teie ʻemepera, ia te ʻemepera, teie arataʻi nō te faʻaroʻo mea, fenua i roto i te Metai e Peretia, e piti rāua, ʻo Turo te tahi, ʻo Tariu te tahi. I roto rā i teie ʻāʻamu nei, ʻua hōroʻahia mai ia te parau nō Turo. Nō te mea, teie taʻata nei, ʻua māʻiti taʻa ʻē te Atua iāna, ʻia riro ʻoia, e ʻo te hōʻē ia o te arataʻi i te pupu taʻata o te Atua, ʻo tāna i māʻiti, ʻoia hoʻi tā te Atua i māʻiti, 150 matahiti nā mua aʻe, ʻa tae mai ai ʻoia i roto i teie nei ao, ʻa fānauhia mai ai ʻoia, 150 matahiti i te maoro te tohuraʻahia tōna parau. E te taeraʻa mai i ʻō nei, e ʻere tātou i te ʻiteraʻa i tāna ʻohipa i rave, maoti rā, ʻo te haruraʻa ia i te faʻatereraʻa o Paparonia i roto i tōna rima, ʻa riro mai ai ʻo Paparonia i roto i te rima o Metai e Peretia, e ʻua faʻatere te pātireia Metai e Peretia i teie ao, muri aʻe i te pātireia Paparonia, i roto i te roaraʻa piri atu i pīhaʻi i te 200 matahiti i te maoro. Teie nei, i roto i teie ʻāʻamu o tei faʻaʻitehia i ʻō nei, tō rātou tomoraʻa i roto i teie ʻoire nō Paparonia, mai tā te ʻorometua Steven hoʻi i faʻaʻite atu ra, ʻua faʻatīpuʻuhia te pape tahe, mai te mea ra e hau i te 100 kirometera i te ātea i uta, e ʻere teie ʻohipa nō te reira hoʻi taime te raveraʻahia. ʻUa rave anaʻe. E nehenehe parau ē ʻua hepetoma, ʻua hepetoma paha, te raveraʻahia teie ʻohipa, nō te faʻatīpuʻuraʻa. Faʻatīpuʻuraʻa i te hōʻē ʻānāvai, e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi, ʻere? E te taime ʻa marō roa ai te pape i te tahe mai nā roto i teie pape i Eufarate, e aha ia te ʻohipa i tupu? Te ʻohipa i tupu, ʻua marō teie pape. E mea nā reira te nūnaʻa Metai e Peretia, te tomoraʻa, te tomoraʻa i roto i teie ʻoire nei. E hau atu i te reira, hau atu i te reira, te taʻata nāna e faʻatere ra te ʻārearea ra ʻōna i terā pō. Terā pō. ʻUa tae te ʻārearea i te tahi faito e tāna mau vahine e ana e tū te reira mau mea. Mai te reira mau taime i rāpae au, te tomo mai ra teie nūnaʻa Metai e Peretia i roto i te ʻoire. E i te reira rā hoʻi pō, i haruhia ai teie ariʻi o Peretetatara, e tāpūrohia atu ai te ʻarapoʻa. Terā paʻi ia, tā tātou e nehenehe e parau. Teie nei, te tātararaʻa hopeʻa, maoti rā, e hōhoʻa atoʻa te reira, nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia ʻo tei fātata roa, Tā tātou ia nehenehe e faʻatūʻati i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e te parau nō te ʻohipa o tei tupu i roto i terā tau, ʻia riro te reira e hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana, ʻia ʻore tātou ʻia hahi ʻē i tō tātou manaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaturi i te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi teie puta rahi faʻahiahia o te Pīpīria, e mea nā reira tātou te māramaramaraʻa i te ʻohipa o tei tupu i terā tau, e te ʻohipa o tei tupu i teie mahana, e te ʻohipa o tei tupu ā ananahi. Māuruuru, Papi Willie. Tā Fredo, ʻia nehenehe paʻi te feiā e faʻaroʻo mai nei ia tātou, e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, te parau paʻi nō niʻa iho i teie pape rahi nō Eufrate i Papuronia, te taipe o tei faʻahitihia i te ʻīrava 12 o te pene 16 o te puta ʻApotarupo, tei faʻaʻitehia i tō Papuronia hiʻaraʻa ʻia hoʻi mai Ietu mai tā Papi Willie i parau ra, ʻia ʻore paʻi te mau manaʻo ʻia feʻaʻa. ʻEre? E te parau paʻi nō niʻa iho i teie taipe o teie ʻīrava o tei faʻahitihia i ʻō nei, e aha paʻi te ʻatiraʻa nō te mea ʻia ʻore paʻi tātou ʻia ʻore e parau ē, ʻaita tātou i ʻite, ʻaita i parauhia, e aha paʻi te faʻaauraʻa o tei hōroʻahia mai i roto i teie hōhoʻa nei, e te hoʻiraʻa mai o te Metia. ʻOia. I roto paʻi i te hiʻoraʻa, ʻia faʻaau paʻi te ʻoe atoʻa i te hiʻoraʻa o teie ao. ʻIa nehenehe te hōʻē fenua ʻia riro i hōʻē faʻatereraʻa ʻē, e au hōʻē faʻatahuriraʻa. Faʻatahuri. I ʻō nei, nehenehe atoʻa e hiʻo tātou i ʻō nei mai te tahi faʻatahuriraʻa. Nō te mea tē faʻahiti ra ʻorometua i ʻārau ē, teie paʻi mau taʻata tē ʻore i tiʻaturi faʻahou i tō rātou arataʻi. Nehenehe hōʻē faʻatahuriraʻa nō te mea, i roto i teie ʻohipa, e tē faʻaineine nei teie mau taʻata nā roto i teie pāpaʻa marō, i te haereraʻa mai o te ariʻi mai te hitiʻa o te rā. ʻO te ʻohipa atoʻa i tupu i roto i te anotau Papuronia i tahito. E au teie faʻatahuriraʻa. Noa atu ā tei roto noa rātou, e pohe hoʻi rātou, te utu e tae mai nei rātou, e au ra te tahi faʻatahuriraʻa te auraʻa, ʻaita faʻahou ā rātou teie pape e hōroʻa faʻahou ra i tō rātou tiʻaturiraʻa, nō te mea ʻaita e mau ra teie mau pohe e tae mai ra i niʻa ia rātou, ʻaita e rāveʻa tā teie mana nō te tāpeʻa. ʻIte hoʻi rātou, ʻaita e faufaʻa faʻahou nō rātou e tiʻaturi. Teie nei, i rā te manaʻo te taeaʻe Fredo, te hōhoʻa paʻi nō teie pape Eufrate o tei faʻahiti i te puta ʻApotarupo, e mana tīvira teie. ʻEre? Teie nei, terā mana tīvira, te mau taʻata, e te mau poritita, e turu ra ia Papuronia. ʻEre? Mea faufaʻa teie manaʻo nei, teie parau te taeaʻe Fredo, ʻia nehenehe te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei, ʻia ʻite ē, e aha mau rā te ʻohipa e tupu i roto i te ʻāʻamu o teie ao, e te hopeʻaraʻa tā te Atua e rave nō tātou, ʻia tae i taua taime ra. ʻOia, e rave noa mai hoʻi au terā hiʻoraʻa nō te mea, te ʻōmuaraʻa, te haʻamauraʻahia teie faʻanahoraʻa, ʻua tiʻaturi pāʻatoʻa rātou. Teie te mana e arataʻi ia rātou. Teie tā rātou tiʻa, tē nā ʻō ra ē, ʻua haʻamori rātou i te hōhoʻa o taua puaʻa. Tiʻaturi rātou. Mea nō niʻa rā i teie mau pohe e tae mai nei. I niʻa ia rātou, ʻaita e roaʻa ra i te ārai, mai roto atu i teie o tā rātou i tiʻaturi. Terā ia rātou i te nā ʻō ra, i teie nei nehenehe tā rātou e hōroʻa faʻahou i tō rātou tiʻaturiraʻa. ʻUa taere roa, ʻua nehenehe parau ʻua maoro roa. E nā roto rā i terā huru hiʻoraʻa tā tātou e parau, tā tātou tuatāpapa mai ra, tē faʻaineine ra rātou terā huru tō rātou i te haereraʻa mai o te ariʻi. Te auraʻa rā te taeaʻe Fredo, nā roto ia i te pāpaʻa marō o te pape nō Eufrata, i ʻore rātou i hōroʻa faʻahou tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho iāna. Te tumu o teie ariʻi e parau ē nō te ʻati mea te paʻi e Metai Peretia, i tomo mai ai i roto, nō te mea, ʻua faʻaineinehia te tahi ʻēʻa, nō te tomoraʻa mai o teie ariʻi, mea nā roto i teie faʻatīoiraʻa i te pape. I reira, e mea nā roto i tō rātou te paʻi hiʻoraʻa pāpaʻa marō, te ʻoreraʻa rātou e turu faʻahou i teie mana. Te auraʻa, tē faʻaineine ra rātou i te tahi o te ʻēʻa, o te parau o te hoʻiraʻa mai o te ariʻi nā tītiʻa, ʻo terā te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu. Mea nā roto i te reira mau ʻohipa, te auraʻa, te au ʻore ra o rātou ia rātou iho. I roto i te anotau o Papuronia i tahito, mea nā roto rā i te tahi o te nuʻu, e nuʻu ʻē teie e haere mai nei, nō te haru i te tiʻaraʻa faʻatereraʻa o teie ao. Teie rā, e nuʻu teie te auraʻa, te hoʻiraʻa mai o Ietu, nō te haʻamau i te parau tōna pātireia i roto i teie ao. E terā te hiʻoraʻa, teie nei, e tupu hoʻi terā ʻōrureraʻa i roto ia rātou, rātou iho te ʻoreraʻa e au, mea tō rātou parau ra. ʻUa oti tō rātou parau, nō te pohe hoʻi rātou, nō te mea i niʻa noa atu te parau ra ē, i ʻite hoʻi rātou, i tātarahapa noa aʻe. Noa atu ā, mea nā hea parau, i ʻore rātou e tiʻaturi faʻahou i teie mana, mea ʻaita rā hoʻi rātou. E aha te haʻapāpūraʻa, terā hoʻi e muri noa mai ai te parau o te miriniomi. Teie, nā mua teie ʻohipa o te miriniomi. Mea i te pae hopeʻa ra, tāhōʻē hoʻi faʻahou rātou nō te aro i te fenua ʻāpī. Nō tō rātou ʻāʻau ʻetaʻeta. ʻOia. Māuruuru nō teie mau manaʻo nei, ʻorometua, i roto paʻi i te tātararaʻa, i te mau manaʻo nō niʻa iho paʻi teie ʻāuʻa tē pārahi mai ra i Niniu, tā tātou, alo. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na, e hōʻē manaʻo tāʻu i faʻaroʻo i ʻanapō ra i roto i te rātio, ē? Tāʻu paʻi i faʻaroʻo faʻahou ra te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Te hōʻē manaʻo tā te hōʻē taʻata i faʻahiti mai, tāʻu ra manaʻo ē, ʻaita paʻi i pāhono-roa-hia, nō te mea tē parau ra paʻi ʻōna ē, te reira manaʻo ʻaita paʻi i turu roa. Tē parau ra ʻōna ē, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, tē vai ra hoʻi te acteur, tē vai ra hoʻi te parau bandit. ʻAita te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou mai te reira. Ē? Mau vaiiho ra anaʻe tātou, teie mau ʻevaneria e parauhia ra, nō te faʻaararaʻa i te taʻata ē, terā te ʻohipa tā te Atua e rave. E au ra tātou ʻia māʻiti iāna. Ē? Nō reira, e au tātou ʻia haʻamāramarama mai te mau taʻata e manaʻo ra mai te reira ē, ʻua rēni ʻē na hia te oraraʻa o te reira taʻata, te reira taʻata, ʻaita. ʻIa faʻaroʻo tātou te parau a te Atua, ʻia auraro tātou, ʻua faʻaorahia tātou. E ʻere rā ē, ʻua rēni noa hia ana tō tātou oraraʻa. E, nōna paʻi te reira manaʻo. E, tē parau ra paʻi ʻōna ē, nō te mea ʻite noa paʻi ia tātou i haʻapaʻo te ʻevaneria, ē? E hinaʻaro noa ra vau e hoʻi mai hoʻi tātou i roto i te Pīpīria, ʻo Eria terā e parau ra i te Atua, e hinaʻaro vau e pohe, nō te mea ʻo vau anaʻe tē ora ra, e tē tiʻaturi ra ia ʻoe. Te Atua tē parau atu iāna ē, e ʻere ʻoe anaʻe. E rave rahi ā. Ē? Nō reira, nō te faʻaʻite mai te reira ia tātou ē, nehenehe tātou e haʻapaʻo te parau a te Atua. Nō te mea, pupu taʻata tātou nō te Atua. E, ʻia auraro tātou i te Atua, nā te Vārua Maitaʻi e tauturu ia tātou ʻia haʻapaʻo te parau a te Atua. Mai te peu ē nā ʻĒtārētia, nā te reira faʻaroʻo, nā te reira faʻaroʻo. ʻAita tātou e manuia. ʻAita tātou e poʻipoʻi. Nā roto rā i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, i reira tātou e poʻipoʻi ai i te haʻapaʻoraʻa hinaʻaro o te Atua. Nā roto rāua e faʻahaʻamanaʻo i te taʻata i niuniu mai ē, i teie mahana i Pōrīnetia nei, i roto i teie nei ao, tē vai ra te hōʻē pupu taʻata nō te Atua, e tē auraro ra rātou te hinaʻaro o te Atua. ʻIa au tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. Te reira. Arā, nō reira, e au tātou ʻia, ʻanapō ra tōʻu faʻaroʻoraʻa i roto paʻi i te retransmission, ē? Teie mau manaʻo, nā ʻō ra au, e au teie mau taʻata ʻia faʻaarahia, ʻia ʻite rātou ē, ʻaita e acteur ʻē na, ʻaore rā, ʻaita e bandit ʻē na. Arā, e mau taʻata rā tātou, e nehenehe tātou e auraro. Ora mai ki te ama. E nehenehe rā tātou i te tātou e auraro. Teie noa te mau manaʻo, māuruuru e faʻaʻite. Māuruuru nō teie manaʻo, ē? E, te ʻorometua. Haere mai tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 17 i te ʻīrava 1, ē? E tē faʻahiti nei te ʻīrava nō niʻa iho i tō Papuronia maʻiriraʻa, e te taʻata nō te Atua i te faʻaueraʻahia e haere i rāpae, e i roto i te ʻīrava nō te ʻōmuaraʻa te pene parau, ʻaita, ʻua hape vau, ʻorometua, te pene 17. Pene 17, tē nā ʻō ra te faʻaturi i Papuronia, e te parahiraʻa i niʻa i te puaʻa, e hitu ʻāfiʻi, 20 hoʻi tarara. Te ʻīrava 1, ʻua haere mai ra te hōʻē o taua nā merahi toʻohitu i mau i nā ʻāuʻa e hitu ra, e ʻua paraparau mai ra iāʻu, nā ʻō mai ra ē, ʻa haere mai i ʻō nei, e faʻaʻite atu ia ʻoe i te utuʻa a te vahine faʻaturi ra, ʻo tē parahi i niʻa iho i te pape e rave rahi. E te tātararaʻa ʻorometua nō niʻa iho paʻi te ʻāuʻa o te riri rahi, ʻere, o te Atua. E aha te tūʻatiraʻa i niʻa iho i te pape, e teie vahine faʻaturi ʻo tē parahi nei i niʻa iho i te pape, ʻoia hoʻi, mai tei faʻahitihia i te ʻīrava 5 o teie pene 17, te puta ʻApotarupo, e taiʻo tāua te ʻīrava nei, tē nā ʻō ra, e iʻoa tei pāpaʻihia i niʻa iho i tōna rae, e mea aro, ʻo Papuronia rahi, ʻo te metua vahine o te mau faʻaturi, e nō te mau mea faufau o te ao nei. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe ʻorometua, i niʻa iho i teie faʻaauraʻa o te parau nō niʻa iho i te ʻāuʻa riri rahi, te parau nō teie vahine faʻaturi, e te pape nō Efarate ʻorometua. Nā mua roa ʻia hiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te ʻīrava 5, teie paʻi e faʻahiti iho nei, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa i roto i terā ʻīrava 5, ʻo tē parau mai ra ia tātou ē, tē vai ra paʻi e iʻoa tō teie nei vahine nei, ʻo vai te iʻoa? ʻUa paraparau riʻi mai nei tātou ʻāruʻe iho nei ra i tōna paʻi parau. Tē nā ʻō ra ʻo Papuronia rahi ē, Babylone la Grande, ē? E parau moʻe atoʻa teie, ʻia au te manaʻo o te ʻīrava 5, e tē nā ʻō ra ē, ʻua rahi atoʻa tāna faʻaturi, parau mau roa hoʻi. E terā te auraʻa, i roto paʻi te parau nō te ʻāuʻa taʻero, nō reira, mea rahi ia te mau nūnaʻa, nehenehe e parau ē, i roto paha tāna mau faʻanahoraʻa nei, mea rahi te mau nūnaʻa ʻo tē hema i raro aʻe i tāna faʻatereraʻa. Mea rahi te mau nūnaʻa taʻata ʻo tei topa i raro aʻe, ʻo tei hema i roto i tāna faʻanahoraʻa, i raro aʻe i tāna mau faʻatereraʻa. E ʻite mai tātou, teie faʻaturi parau iho nei, e ara mai ia tātou, e faʻaturi nehenehe e parau ē, i te oraraʻa vārua teie. Vārua, pae vārua, ā? Pae vārua, ʻere te oraraʻa pae tino, ʻia tātou i haʻapiʻi i te reira. Nō te mea, e faʻahoahoaraʻa teie nō teie nei vahine. E nō reira, i te pae vārua, ʻoia, i roto i tāna faʻanahoraʻa, i faʻaturi ai i teie nei vahine, ā. E ʻua ʻite atoʻahia i te ʻīrava 6, te taeaʻe Claude, mai te mea ra ʻua taʻero atoʻa taua vahine ra i te toto o te feiā moʻa, te haʻapāpū ra te ʻīrava 6, ʻo te toto o te mau feiā moʻa, e te toto atoʻa o te mau ʻite o Ietu. E iāna i ʻite, tē nā ʻō ra hiti maʻuta rahi iho ra ʻo Ioane i te ʻiteraʻa paʻi i teie nei mea i roto i teie nei ʻōrama. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻia hōroʻa anaʻe tātou i te hōʻē hiʻoraʻa, parau paʻi tātou e ʻaʻano nō teie nei parau nei. E ʻite hoʻi tātou ē, tē vai noa ra hoʻi teie Papuronia, ʻo ʻōna noa hoʻi teie. I roto i tāna mau peu, tāna mau faʻanahoraʻa, nō te faʻahemaraʻa tō teie nei ao. Tāna mau naneraʻa. Te reira mau mea atoʻa tāna hoʻi i rave na, e tē tāmau noa ra ʻoia i te rave. E terā rā, faʻahoʻi mai ra Ioane ia tātou i te ʻīrava mātāmua, e nō te mea, tē parau ra Ioane, haere mai, e faʻaʻite atu ia ʻoe te haʻavāraʻa o vai, o teie nei faʻaturi rahi ē, la grande prostituée. ʻO tē pārahi, mea nehenehe teie nei faʻahoahoaraʻa, ʻo tē pārahi i niʻa i teie nei mau pape nei. Teie nei, te uiraʻa, e aha te faʻaauraʻa o te pape i roto i te parau tohu? Te mau nūnaʻa ia. Te mau nūnaʻa, tā te ʻua haʻapārahi ʻōna i tōna mana, mana i niʻa iho i te mau nūnaʻa o te fenua nei. Tā te auraʻa, e mana pūai tō teie nei mana. Terā rā, ʻia haʻamoʻehia, e roaʻa, ʻua roaʻa hoʻi i te Atua i te rē, nō te mea, tā tātou i ʻite mea ʻāruʻe ra, e roʻohia mai hoʻi teie nei Papuronia, i teie nei nau pohe e hitu, hopeʻa roa. Te tumu atoʻa paʻi ʻorometua i māere i te ariʻi ʻo Peretatara i taua pō ra, i roto i tāna haereʻaraʻa. I terā ʻōna e ʻua tupu teie mau ʻohipa nei, māere atu ra rātou. ʻOia, e tupu hoʻi te māere, terā rā, ʻua ʻite tātou faʻanahoraʻa teie nā te Atua, ʻua ʻite maitaʻi te Atua, e aha te ʻohipa tāna e rave nei. E teie tā Ioane e tāmata mai ra i te faʻatiʻatiʻa mai tātou, te tātara mai tātou, te parau nō teie nei vahine faʻaturi Papuronia, i roto i tāna mau faʻanahoraʻa, e i niʻa iho i te parau nō te nūnaʻa o te ao nei. Māuruuru nō te mana, te faʻaarahia mai ra e Niniu ā tā tātou, alo. E, ʻia ora na. ʻIa ora na, mami. ʻIa ora na, Claude. Papa Viri, Pedro. ʻIa ora na. E, pāhonoraʻa hoʻi nō te parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua noa hoʻi tā tātou parau e tātara. Te parau ra paʻi Ieremia i te pene 50, ʻīrava 38, e riro i te pau tāna pape e pāmaro ia rātou. Tē nā ʻō ra nō te mea e fenua tiʻi ʻotiʻotihia ra e tē faʻahaha ra rātou i te ʻītoro. Teie nei, nō te aha paʻi teie fenua, parau paʻi tātou ia Papuronia, nō te aha pāmaro ai taua pape, nō te mea ʻua ʻī terā fenua, te mau mea ʻītoro, te mau mea poupou, nā te pene 18 ʻApotarupo hoʻi e pāhono tōna parau. I roto i te ʻApotarupo pene 18 ʻīrava 2. Te parau ra ʻua faʻaʻūʻana maitaʻi mai, mai ra te reo i te piʻiraʻa mai nā ʻō mai ra, ʻua maʻiri Papuronia rahi, e ʻua maʻiri, e ʻua riro ei pārahiraʻa temoni, ei vairaʻa nō te mau vārua ʻino atoʻa, ei ʻōfaʻaraʻa nō te mau manu viʻiviʻi atoʻa e te poupou ra. E tātara hoʻi te Atua tāna pape ora, e tahe i roto ia Papuronia. Teie nei, e uiraʻa, tā terā papa e parau ra. ʻĀruʻe ra. Tāna e faʻaroʻo i ʻanapō ra terā mea. Terā acteur. ʻO vai terā acteur? ʻO Ietu terā acteur. Nā Ietu faʻaora te taʻata i roto i teie ao, tei haʻapaʻo maitaʻi i tāna parau. Nō reira, mai tā ʻoutou e tātara ra e ʻorometua mā. Claude, Papa Viri, Fredo, māramarama maitaʻi tā ʻoutou parau tātara. E ʻīrava hoʻi nō te arataʻi i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, e aha te au a te parau nō te pāpāmaro. Haʻamanaʻo tātou te parau tā Amota i te pene 8 ʻīrava 11 e 12 e parau ra. E aha tā Amota e parau? Terā, ʻia tae terā tau, e tupu te oʻe. Te oʻe, e ʻere rā te oʻe māʻa. Parau nā te Atua, e rave te Atua i tāna parau, ʻia tae terā mahana, terā tau. Teie taime, taime aroharaʻa teie, taime tātarahaparaʻa, mai tā ʻoutou e paraparau ra i ʻāraʻuaʻe. ʻA fāriu nei te Atua i teie taime. ʻIa piri te ʻūputa. ʻIa piri te ʻūputa, nā mai te popaʻā, c'est trop tard. Teie nei, te uiraʻa. Taiʻo noa Mami Tiana terā ʻīrava, faʻaea atu e Mami Tiana e parau ia ʻoutou. Te pāhono paʻi o Ieremia, te pene 51 ʻīrava 6. Tae noa atu ʻīrava 7. Parau terā nō Papuronia. E maʻue ʻē atu ʻoutou i Papuronia. ʻIa ora hoʻi te taʻata atoʻa iāna iho. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia tapu-ʻē-hia i taua ʻino nōna ra. ʻUa tae hoʻi te taime tāhoʻoraʻa nā Iehova. E nāna e hōpoi atu i te upoʻo nāna. E ʻāuʻa ʻauro Papuronia i te rima o Iehova. E faʻataʻeroraʻa atu i te fenua atoʻa ra. E ʻua inu te mau fenua ra i tāna ra uaina. I riro ai te mau taʻata ra i te Nineva i tō rātou upoʻo. E tae roa mai teie mahana e Claude. Te Nineva noa ra te feruriraʻa o te taʻata. E aha? E uiraʻa. ʻĀfea? ʻĀfea te taʻata i taui i tōna huru oraraʻa? ʻAita paʻi te pupu taʻata o te Atua tei haʻapaʻo maitaʻi i te parau nā te Atua. Tē vai noa ra rātou e parau i te parau mau. Te reira nō tōʻu manaʻo, māuruuru Claude, fāriʻiraʻa mai a Mami Tiana. Māuruuru Mami, nō teie mau manaʻo nei, Papi Willie. I roto i te faʻahitiraʻa a Ieremia i te pene 51, i te ʻīrava 13. Mea rahi tā Ieremia e faʻahiti nō niʻa iho i teie ʻoire rahi nō Papuronia, e te mau ʻohipa tā rātou i rave i taua tau ra. E tē faʻahiti nei ʻo Ieremia i te ʻīrava 13 ē, e tei pārahi i te hiti o te mau pape e rave rahi, e tae rahi roa tā ʻoe ra taoʻa, ʻua tae i tō ʻoe ra hopeʻa, e te fāito o tā ʻoe haru taoʻa ra. I roto i ʻA te faʻarahi Mereni Niu a tā tāua, Papi Willie. Alo. ʻIa ora na Claude. ʻIa ora na taeaʻe. ʻIa ora na ʻorometua mai, ʻia ora na Papi Willie. ʻIa ora na. Hinaʻaro noa atu tātara riʻi nō terā manaʻo tā ʻoe i parau inanahi ra. Mau parau e ʻākata, nō te mea, ei taʻata paʻi nō te faʻatupuraʻa terā mau parau tohu. Ei taʻata. Feiā haere te pae ʻino, feiā haere te pae maitaʻi. Ei taʻata. Nō te reira ʻua parau ai mai te reira. E nehenehe ʻoe e parau ē ʻa Ietu ʻākata, mea i roto rā tā hiʻoraʻa ʻere, ʻōna te scénariste, nāna, nō roto mai tōna vaha terā mau parau tohu. Nō roto mai te vaha o te Atua. Mea ʻoia anaʻe tē ʻite i te mau ʻohipa i tupu. Noa atu e 600 matahiti i mua e ʻite ʻōna. Hōroʻa mai nei hōʻē manaʻo ʻāraʻuaʻe nō Tariu, 150 matahiti, ʻua faʻahiti ʻē aʻe tōna parau. Hoʻi mai tātou i niʻa i teie tāvini ia Ieremia, ʻua ʻite tātou te huru Ieremia māʻitiraʻahia. ʻAita ʻoe i roto i tō ʻupu tō metua vahine ʻua ʻite au iā ʻoe. Tē taʻa ra tātou terā mau, terā huru tō te Atua. Tā tōna avantage ʻōna e tātou. ʻIte paʻi tātou nehenehe e haere mai iāna ra te huru. Hiʻo tōna mea nō hōʻē hiʻoraʻa. ʻUa ʻite tātou teie mahana, ʻaita tātou e māuruuru ra iā Toma. ʻEiaha atoʻa iā Toma, iā Iuta. ʻOia hoʻi tō tātou Fatu. Mai i taiʻo na ra tātou te puta a Itaia. E 600 matahiti, i maʻiri hou Ietu, i faʻahitihia e terā parau. Taʻata e hoʻo tōna Fatu. Tē taʻa ra tātou, ʻere nā Iuta hinaʻaro, e nā, te rēniraʻahia mai. E 600 matahiti maʻiri iā Ietu, hou Ietu. E nō Iuta te māʻitihia. Nō te rave i terā tuhaʻa, nō reira parau ei ʻākata, ei taʻata, nō te rave i terā tuhaʻa. E rave rahi taʻata e riri noa ra iā Iuta tae roa mai teie nei. Nō te hoʻoraʻa tōna Fatu. Mea, nāhea tātou i mua i terā hinaʻaro tō te Atua, te mea mai te reira tōna hinaʻaro, c'est sa volonté. Nā reira tō te mau feiā i tuhaʻa tārero te ʻahu Ietu. Mau ʻētene. ʻUa tohutohuhia i te, ʻua ʻite e rā, e nei te matahiti. Nō reira paʻi hinaʻaro e parau ē, tā, e ʻākata paʻi nō te rave terā mau tuhaʻa ʻohipa. Mau feiā ʻino, e mau feiā maitaʻi, ʻia tupu taua mau mea ra, e tiʻa ai, parau nei terā parau, i reira tiʻa roa ai terā parau. Nō reira, ʻite nehenehe ʻeiaha terā ʻohipa ʻia tupu. I tau ïa hoʻi, ʻia tupu taua mea ra. Mea te Atua e tiʻa iāna te mau mea atoʻa. Hiʻo na mai tātou te huru Pauro, māʻitiraʻahia. ʻUa ʻite tātou e tāna ʻohipa. Taparahi taʻata, taparahi ʻāpōsetolo. Ei, tāpeʻa nei mai te Atua haere mai ʻoe i ʻō nei. ʻOre, e ʻere nā Pauro hinaʻaro haere i ʻō. E nā roto i te pūai, e ʻo te Atua faʻaʻite mai tōna mana, tōna pūai. E tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua. E ʻere paʻi te vāhi faʻahiahia nā, i ʻō tā mau parau tohu tā tātou paraparau noa ra. Vāhi faʻahiahia, mea pāpū, e tupu hoʻi tau, e tē tupu noa ra te mau mahana, tē ʻite noa ra tātou, mai tā tātou e parau noa ra. Tē tupu noa ra te mau tāpaʻo. Inaha, ʻua tohu ïa e hea ʻē nei tauatini matahiti, 2000 matahiti maʻiri tohuraʻa. E rā, e haʻamata mai, tē ʻite noa ra tātou terā mau ʻohipa i tupu. Feruriraʻa paʻi terā o te taʻata, ha? Te manaʻo mai, ʻorometua mā, māuruuru faʻaroʻo mai, ʻia ora na. Māuruuru te ʻaere nei, maitaʻi ʻoe teie mahana. Papi Willie, nō te faʻaararaʻa i te feiā faʻaroʻo mai nei, tē faʻatura nei mātou te mau manaʻo atoʻa tē hōroʻahia mai. Teie nei, Papi Willie, hoʻi mai tāua i tā tātou ʻīrava i te Ieremia te pene 51, i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e tei pārahi i te hiti o te mau pape rave rahi, e tei rahi roa tā ʻoe ra taoʻa, ʻua tae i tō ʻoe ra hopeʻa, e te fāito o tā ʻoe haru taoʻa ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e Papi Willie, i mua iho ā rā, teie vahine ʻo tei pārahi i niʻa i te pape rahi nō Efarate. Nā mua e pā tātou e taiʻo mai i te ʻīrava 13, e taiʻo faʻahou ā tātou i te ʻīrava 7. Terā hoʻi pene 51, ā? Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 7, e ʻāuʻa ʻauro ʻo Paparonia i te rima o Iehova. E aha ia te auraʻa i teie parau? Tē riro nei ʻo Paparonia mai te tahi taoʻa rahi i mua i te aro o Iehova. I roto rā i tōna faʻaʻohiparaʻa iāna iho e tōna manaʻo tiʻa ʻore i mua i te aro o te Atua, riro mai nei ʻoia ei Paparonia ʻaro i te Atua. ʻEiaha atu rā e Paparonia faʻaroʻo i te Atua, ʻere? I roto i teie manaʻo nei, tē hinaʻaro nei te perofeta Ieremia i te haʻapāpū i te tiʻaraʻa o teie mana faʻaroʻo. E nā ʻō ra paʻi, e ʻāuʻa ʻauro Paparonia i te rima o Iehova, ei faʻataʻeroraʻa atu i te fenua atoʻa, e ʻua inu te mau fenua atoʻa i tāna ra uaina. Teie nei, ʻua paraparau na tātou i te parau nō te uaina. E ʻia faʻahou ā te perofeta Ieremia, e haʻapāpū mai nei ia tātou i te parau nō te uaina. Faʻahaʻamanaʻo nei tātou i te parau nō Paparonia. E haʻamanaʻo faʻahou i terā uaina i faʻainuhia e Paparonia i te mau fenua atoʻa. Teie nei, e aha ia terā uaina? ʻUa ʻite tātou, terā uaina roto mau haʻapiʻiraʻa ia i vaihohia mai roto i te oraraʻa faʻaroʻo o te taʻata o teie mahana. E mai te peu e taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 17 e te ʻīrava 5, e ʻite tātou i ʻō nei te tiʻaraʻa mau o teie vahine nei. I roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, e iʻoa tei pāpaʻihia i niʻa iho i tōna rae, e mea ʻaro Paparonia rahi, ʻo te metua vahine o te mau faʻaturi, e nō te mau mea faufau atoʻa o te ao nei. Mea manaʻonaʻo riʻi te faʻahitiraʻa manaʻo a Ioane i ʻō nei. Te manaʻo o te perofeta Ieremia, mea faʻaara noa te perofeta Ieremia te tiʻaraʻa o Paparonia i mua i te aro o te Atua, e te ʻohipa ʻino tāna e rave ra, maoti rā, ʻo te faʻainuraʻa ia i te mau fenua atoʻa i te uaina i te riri o tāna ra faʻaturiraʻa. ʻIa hoʻi mai tātou i ʻō nei i roto i te pene 17 nō te puta ʻApotarupo i te pene 5, e ʻite tātou i ʻō nei terā Paparonia rahi, ʻua turuhia ʻōna e te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei. E tā tātou hoʻi ia e ʻite ra, e tae roa mai ʻo tātou i Tahiti nei i teie mahana. Te rahiraʻa o te mau taʻata e vai nei, mau taʻata ia nō roto i te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau fenua atoʻa, ʻo tei i turu i teie manaʻo nei, teie mana nei, ʻere? Tē nā ʻō ra ē, e faʻaturi, e faʻaturi, te metua vahine o te faʻaturi. Mai tā te ʻorometua Steven hoʻi e parau ra, e ʻere teie faʻaturi i te faʻaturi pae tino, faʻaturi pae vārua rā teie. Teie nei, faʻaturi, e aha ia te auraʻa? Te faʻaturi, tē vai ra tā ʻoe vahine, ʻaore rā tē vai ra tā ʻoe tāne, ʻaita ʻoe e māuruuru i tā ʻoe vahine, i tā ʻoe tāne, haere faʻahou atu ra ʻoe faʻaturi nā rāpae au. E te mau taʻata ʻo tei faʻaturihia e ʻoe, ʻo rātou ʻo teie e turu mai nei i tā ʻoe faʻanahoraʻa tiʻa ʻore i mua i te aro o te Atua. Tē hiʻo noa mai ra te Atua e tae roa mai i teie mahana, e aha te taime te Atua e tāpeʻa ai te ʻohipa, fakataro. Māuruuru Papi Willie, ā? Taeaʻe Alfredo, i roto i te poʻipoʻi, ʻia ʻite mai, ʻia hou, e haere mai ai te pū nei, te fārerei roa i te tahi taeaʻe iti, e faʻahiti mai nei nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tā tātou tē nā ʻō mai nei, mea paʻari roa paʻi te haʻapiʻiraʻa. E aha te ʻohipa tāna e rave, tē faʻaharuharu nei ʻōna i te mau manaʻo enregistré. ʻEre? E te mau manaʻo atoʻa o tei ravehia. Tē rave nei ia te taeaʻe iti i te tahi faʻaotiraʻa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāpeʻa i te mau parau o tei faʻahitihia i roto i teie pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nā roto atu ia rātou te mau tāvini, e tē faʻahiti ra ʻo Ieremia atoʻa i roto i te 51 i te ʻīrava 36, te taeaʻe Alfredo, nō niʻa iho iho ā rā teie pape Eufrate e ʻua pāpāmārō. I te tahi mau taime, ʻia taiʻo na tātou i te Pīpīria, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, ʻaita tātou e māramarama ʻōhie noa. ʻEre, e au rā tātou ʻia faʻaʻohipa i te mau faʻahororaʻa, e ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia taiʻo pinepine i te mau parau nei, e reira ia tātou e māramarama ai, nō te mea tē ui nei tātou te uiraʻa, tē hōroʻa mai nei te Pīpīria hoʻi i te pāhonoraʻa. E nā roto i teie ʻīrava 36, e nehenehe ʻoutou e taiʻo atoʻa te mau ʻīrava i muri mai, nō te mea, mea raʻaraʻa maitaʻi. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 36, te Ieremia te pene 51, tē nā ʻō ra i teie nei. Tē nā ʻō mai ra Iehova, inaha, teie au a parau i tā ʻoe parau. Teie a tāhoʻo i te riri i iri mai i niʻa iā ʻoe ra. e faʻatahe ʻē atu vau i te vai nāna, e tāmarō vau i tāna pape e pihaʻa ra. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei e te taeaʻe Fredo, te parau paʻi nō tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. ʻUa oti ʻōna te pāpaʻihia. Te manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Fredo. I roto paʻi i te manaʻo tā te parau a te Atua e parau mai ra, e faʻahororaʻa teie tā Ieremia e faʻatae mai ra i roto hoʻi i te manaʻo o teie parau nō Papuronia. Nō te mea, mai tā ʻoe parau ra mai te peu ʻua renihia te parau paʻi o te taʻata, i roto ānei i te ʻohipa maitaʻi, ʻaore rā i roto ānei i te ʻohipa o te ʻino. I ʻō nei tē ʻite ra tātou i te parau faʻaararaʻa paʻi teie tā te Atua e hinaʻaro mai nō roto mai i te parau perofeta ʻo Ieremia, nō terā mau taʻata i terā ra tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana. E mai te peu ē tē hōroʻa mai ra te reira parau i te tahi haʻaferuriraʻa. E manaʻo au ē i roto i teie manaʻo, tā te Ieremia e hinaʻaro ra, ʻia hoʻi paʻi te taʻata i te Atua. I teie mahana, ʻua tano hoʻi i te reira parau tā Ieremia e parau mai ra. Nō te mea e rāveʻa paʻi tā te Atua, nō te tauiraʻa i te ʻāʻau o te taʻata. I te peu e fāriʻi ʻoia te reo, i te hinaʻaro o te Atua, e tae noa atu atoʻa paʻi i te reo o te Atua ʻia piʻi mai iāna. Mea i ʻō nei rā, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i ʻō nei, e tē taʻa ra ia tātou te parau nō te pape o te pāpaʻa marō roa, i te peu e pāpaʻa marō, nō te mea, nō te aha, nō te mea ʻaita tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, manaʻo haere ra, e vai noa ai rātou i roto i te tiʻaturiraʻa. ʻIa hiʻo tātou te ora paʻi o Papuronia i terā ra tau, e au hoʻi teie pape. Nō te mea nā teie pape e faʻaʻamu, faʻatere te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i te oraraʻa. I ʻō nei, i hiʻoraʻa atoʻa paʻi i te oraraʻa pae ʻau vārua, ʻia hiʻo tātou, teie mana tōna pūai mai roto mai hoʻi i te pape. Tā tātou hiʻo ra i roto i te pene 17. E tē pāpū ra ia tātou, ʻua paruparu anaʻe mai te peu ʻaita te tūruʻiraʻa mai roto mai i te pape, te nūnaʻa, i roto i te parau nō te arataʻi, nō te tiʻaraʻa arataʻi tā teie mana rahi, ʻaita tōna e pūai. Tē ʻite tātou e paruparu hoʻi te mea, te parau nō tōna, te mana faʻatere i roto iāna. I ʻō nei, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra i roto hoʻi i te pene 17 i roto i te ʻīrava 15, e tē hōroʻa mai ra hoʻi te parau a te Atua ia tātou i te tahi hiʻoraʻa o te mau ʻohipa e tupu nō te mea teie faʻaturi e hōhoʻa te reira nō Roma, i reira au te hiʻoraʻa a Ioane, e tē ʻite ra tātou, e teie mana, e tē pārahi ra ʻoia i te pae, ʻua tae na i te hōʻē taime, nō te mea, e nō te reira mau fifi e tae mai nei. I niʻa i teie ao, e pārahihia ra e teie mana, tā tātou e ʻite ra e tae noa atu atoʻa i te pape. ʻIte hoʻi te pape e turu faʻahou ā i teie mau ʻohipa, e te arataʻiraʻa. Mea fifi roa nō te mea, ʻia taiʻo tātou i teie parau i roto hoʻi i te ʻīrava 15, e tē nā ʻō ra paʻi ʻua parau mai ra ʻoia, ʻo te pape tā ʻoe e hiʻo ra e pārahi ra e taua faʻaturi ra, ʻo te mau nūnaʻa ia, e te mau pupu rarahi taʻata o te fenua nei, e te mau reo ʻē atoʻa. ʻĪrava 16, e nā tara 10 tā ʻoe e hiʻo ra, e te puaʻa, e tē nā ʻō ra e faufau ia tō taua faʻaturi ra, tē nā ʻō ra e pau ʻoia ia rātou i te haru, tē nā ʻō e veve roa, e ʻamu ʻoia tōna tino, e ʻamu i tōna tino, e tūtuʻi ana i te auahi. Teie nei, i roto i teie hiʻoraʻa, tē parau ra paʻi nei, e hōʻē mau ariʻi 10, nā tara 10, te auraʻa, mea nā ʻō mai i te hitiʻa o te rā. Nō te haere mai e haru iāna, te auraʻa, i ʻō nei i roto i te oraraʻa pae ʻau faʻaroʻo, hiʻoraʻa faʻaroʻo teie, te auraʻa, e vai ra te hōʻē taime, ʻeita tō te pape e turu faʻahou ra iāna, te auraʻa, e faʻaea roa tāna mau faʻatere, ʻo ia tāna e tiʻaturi faʻahou. Tiʻaturi ʻōna ia vai? E tiʻaturi ʻōna, nō te mea i roto i te mau tuatāpaparaʻa, e tiʻaturi ʻōna i te mana mai roto mai te fenua nō te tururaʻa iāna. Mea ʻaita e rāveʻa tā te reira mana mai roto mai te fenua. Te parau ra paʻi terā puaʻa mai roto mai te fenua. ʻAita tōna, nō te mea, ʻaita tāna mana, ʻo ia tāna ua e turuʻi atu, nō te hōroʻa mai te pūai. E hoʻi hoʻi rāua i roto i te puna mau. Nō te tururaʻa ia rāua, nō te mea ʻaita e nūnaʻa faʻahou, ʻaita e pape faʻahou nō te tururaʻa ia rāua, e hoʻi hoʻi rāua i roto i te tumu mau, muri rā, o te tiaporo, o te faʻaoti roa raʻa i tā rāua ʻohipa, e tō rāua hinaʻaro. E tē taʻa ra ia tātou, mea fifi roa terā rāua i te tātou, e hopeʻaraʻa paʻi tō teie parau. Nō te mau taʻata i rāpae au ai te Atua. teie e faʻaʻitehia mai nei i ʻō nei. Manaʻo ʻo te poroʻiraʻa, tē piri mai ra tātou, ʻeiaha tātou e haere i ʻō mai, i roto i te reira faʻaʻiteraʻa. ʻIa faʻaea rā tātou i ʻō i te Atua ra. Māuruuru, Alfredo, ʻorometua Steven, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo ē, i tō rātou ʻiteraʻa ē ʻua haʻavarehia rātou. E haʻamau rātou iāna tei hiʻa atu, teie rā hoʻi, mai tā tātou i ʻite ē, ʻua vai ʻetaʻeta noa tō rātou ʻāʻau nō te pātoʻi i te Atua e tōna nūnaʻa, e ʻua riro ia rātou ei repo maitaʻi nō te haʻavareraʻa hopeʻa tā Tātane, e a roto i tō te ao nei, ʻia ʻāmui-tahi rātou pāʻatoʻa nō te aro i te nūnaʻa o te Atua e haʻamau roa. Teie nei te uiraʻa, ʻorometua, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i raro. ʻEre, tē nā ʻō ra paʻi ē, mea nāhea tō tātou ʻiteraʻa e mea fifi ʻia tiʻaturi i te taʻata, e te mau faʻatereraʻa a te taʻata. Te manaʻo poto noa tō ʻoe, ʻorometua, i mua i teie uiraʻa, nō te mea, ʻo Tātane mea hāmanihia ʻoia, te mau merahi mea hāmanihia, pauroa te mau mea mea hāmanihia e te Atua, e ʻia te taʻata e ʻāfaʻi nei i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te mau mea ʻo tei hāmanihia e te Atua. ʻOia, parau paʻi tātou i teie nei uiraʻa i raro roa nei, ā? Te uiraʻa, e uiraʻa rahi roa terā uiraʻa, ā? Nō te aha paʻi mea fifi mau ā, i te hōroʻa i tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te taʻata, ā? E i roto i tā te mau taʻata mau faʻanahoraʻa. Nō te mea, parau tātou te taʻata mai te peu ʻōna e ʻaita e Atua, ʻia, mea taʻata, mea taʻata. Nō te aha, nō te mea, e vevo mai terā reo tahito, mai roto mai te ʻō i ʻEtene. ʻUa parau mai ānei hoʻi ʻoia ia ʻōrua ē, e te mahana ʻōrua, ē? E ʻamu e tō teie nei rāʻau e pohe ʻōrua, e ʻore roa. Ē, fātata paʻi e mea tano aʻe tāna parau, i tā te Atua iho i parau. Ē, e faʻahōhoʻa rā teie. E, ʻua tano hoʻi teie nei uiraʻa ʻia uihia, nō te mea, te taime ʻa tupu ai teie nei paʻi nau pohe e toʻohitu. Hopeʻa roa, haʻapāpūhia ra hopeʻa roa. Te auraʻa, ʻua oti te pupu taʻata o te Atua i te tāpaʻohia. ʻIa au paʻi te puta ʻApotarupo i te pene 7, ā? ʻIa, teie taime, tō tātou fānaʻo, tē tāpeʻa-noa-hia ra nā ʻāpoʻo mataʻi e maha. E teie nau merahi, tē tāpeʻa-noa-hia ra paʻi. Te taime rā e te Atua parau ē, ʻa ʻiriti ra, tātarahia, te tae koro. Teie nei, te taime e hōroʻa e te Atua te parau faʻatiʻa ʻia tātarahia, ʻia ʻiritihia teie nei nau mataʻi e maha. Rā paʻi vero rahi. Terā e ninihi mai terā i mau pohe nei. E, terā te auraʻa, ʻua oti te Atua te tāpaʻo i tōna nūnaʻa. Ē? I māramarama ai tātou, teie paʻi mau taʻata. ʻO tei faʻaruʻe ia Papuronia, i topa ia Papuronia. Ē? E mea ra tō tātou, e nā ʻō hoʻi tātou, maoti i tō rātou faʻaātearaʻa ia rātou i te hiti, toparaʻa i Papuronia. Te auraʻa ra, ʻua tahu ʻo Papuronia, nō te mea, ʻaita e taʻata turu faʻahou iāna, ʻaita e tiʻaturi faʻahou iāna, nō te mea, ʻua haere mai rātou e turu i niʻa i Papuronia, ei, faʻaora mai paʻi ia mātou i mua o teie nei pohe. ʻAita rā, ʻaita paʻi haere ia rātou i te faʻaora i tōna iho mau nūnaʻa taʻata. Ananahi tātou i te Atua. E, ananahi tātou i te Atua, i reira Tātane e faʻanaho faʻahou mai te tahi haʻavareraʻa hopeʻa roa. Nō te huti faʻahou ra mai i tō teie nei ao atoʻa iāna, nō terā ʻaru hopeʻa parauhia ʻo Aramateto, Aramateto. Ananahi tātou hiʻo mai te reira. Nō reira, e uiraʻa faʻahiahia roa teie, nā te taʻata tātaʻitahi e faʻaitoito ia nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa. E uiraʻa maitaʻi roa rā teie, e te taeaʻe Claude. Māuruuru, ʻorometua nō teie manaʻo pūʻohu nei. Ananahi tātou e hiʻo mai i te haʻavareraʻa rahi hopeʻa a Tātane, i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, e te Atua, te ʻorometua Philip Teone tē haere mai i rotopū ia tātou ananahi, ananahi ia tātou e fārerei faʻahou ai, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie mahana taʻatoʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia maitaʻi i te roaraʻa o te mahana. E, te taeaʻe Fredo, nehenehe ānei ʻoe e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa? Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Te Atua atoʻa ʻo tei tāpeʻa na i te parau i tahito ra. i teie poʻipoʻi, inaha tē ʻite ra mātou i tō ʻoe hinaʻaro. E tā ʻoe ʻohipa e rave te faʻautuʻaraʻa i te taʻata ʻo te ʻore i tiʻaturi iā ʻoe. ʻUa ʻite mātou e ʻere terā tō ʻoe hinaʻaro ʻia pohe te taʻata. Nō te mea ʻua māʻiti ra te taʻata i te au i tāna hinaʻaro i roto i tōna oraraʻa. Nō reira nō mātou nei, tē faʻahoʻi faʻahou atu nei mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe. Nō tō ʻoe maitaʻi rahi e te here o tā ʻoe i niniʻi mai, e ʻo tā ʻoe i faʻaara i tō mātou mata i te ʻiteraʻa i teie parau. Māuruuru nō tō ʻoe maitaʻi rahi, e māuruuru atoʻa nō teie parau. Faʻaararaʻa ia mātou e tē vai ra te hopeʻaraʻa o te ʻino. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ia mātou, haʻamaitaʻi mai tō ʻoe tāvini i rotopū ia mātou, tae noa atu i tō mātou mau ʻutuāfare ʻo rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra. ʻIa nehenehe nā roto i teie parau, e faʻatupu i te tauiraʻa i roto i tō mātou oraraʻa, e tō mātou huru, ʻia faʻaʻite mātou i te aroha tā ʻoe e haʻapiʻi ia mātou. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, haʻamaitaʻi atoʻa i te pū haʻapurororaʻa, ʻua ʻite mātou e riri rahi tō te ʻenemi i te faʻaʻiteraʻa i tā ʻoe parau. Nō reira parau, pāruru rā ʻoe i teie vāhi tae noa atu atoʻa i tā ʻoe mauhaʻa, tā ʻoe i hōroʻa mai, e ʻo mātou atoʻa, i roto i te mau reva tā te ʻenemi e faʻatupu. Te mea tē faʻaoti nei mātou, nā ʻoe rā e arataʻi ia mātou i rāpae, i te toeʻa o teie mahana, e tō ʻoe Vārua Maitaʻi. I roto iā ʻoe Ietu Metia, mātou i ani atu ai iā ʻoe i te mau maitaʻi. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.